Joto nai tongnai takhum khum mma-mpha hanao phaiyong rao no khakchangmo hambai ma ri ou. Khe, nang bai krunglai mai ya, betha no baluh ye thanng ha, arphuh pho, tini yo khe somoi kaham maiphi ye, nang bai krunglai ma jo maiphi ma betha ye khakchangma tong ou. Khe tini yo chung kaukma salai ma le, taoh wo ta skali yo, chole tongmo, parliament election taoh ong ye tong ou. Khe abo ni deing yo no chini, bo East Tripura wo khe kenoi bahchanai tong ou, keha khe BJP ni ching yo keha, keha khe CPIM ni ching yo keha. Khe BJP ni ching yo khe Kriti Singh madam ong khna, ang simaimo jora ong khe, khe, jang CPIM ni ching yo khe chini sir Rajendra Reang bo ong khna. Abo dei khe ye, taoh wo chung kaukma sung ye no khnalai nai chini sir Rajendra Reang bai, bung bai brekhe brekhe le, taoh wo, bung buskang wo paiphuh rao wo tma tma sole khe phi nai hingmo dei rao khe taoh sung ye khna nai, taoh wo bung bai kaukma thai thai ni, salaimo chung khnalai na. Khakchang ha, joto no khlumo, no channel no pho khakchangmo ri ou. Khe sir bo emne taoh wo bo East Tripura ni keha MP candidate no nung ong ye thanng ha. Khe boro wo, nung MP candidate ong nai bo khe le, nang ni keha, party, CPIM dei yo le brekhe nung no sokhe choice khe phi mi? Bo khe chini party yo khasa khe no salai ha, abo ni khe left front, abo ni por khe left front, aro pho no salai ha. Khe India jot ba India bloc, aro pho no Tripura bsing yo salai ye, Delhi pho no abo dei kautma no chini aro pho centre pho tong ou, brao pho tong ou. Abo dei khe no alochona khe, jepho bo Tripura salka ni reserve seat, ST reserve seat, boro le, chá pho chá ya pho jepho bo ang no no CPIM ni candidate hing ye ri khe hamnai, skang phuh pho MLA waitham ang no boro kam tang ya ha. Abo ni khe abo ni skang wo ADC yo pho bosiba waiha, vote pai ri ye bosiba executive member hisabe kam tang ri ha. Khe party yo pho ang samung thaoh ya khe no tang tong ou. Abo ni baoh no ang no ong nai ma hing ye thir khe khe ang pho no mani la ha. Party thik khe khe to chung mani no. Khe baki le jonogon se ong nai. Khakchangma suh khe ma tong ou. Hinai nung bo suhu gbangma somoi bosi kholpheh ba tuita tang ye ma tangmo ni baoh wo, nang ni party ni brouh hama ye nung no tuisamo dei khe ong ha na. Khe taoh wo nung nini je nini kha wo ha na. Betha khe ye, taoh to ruling pho no BJP ong ye tong ou. Bini khe phi ye tre tre dei yo pho no jang ADC dei rao bo pho, nang ni party no sna, CPIM khe sa tola khe no ong ye tong ou. Aboro msero nung no choice khe phi ha khe, taoh bo MP election wo le nini bkha bai wo le nung brekhe so pai ma le beja khe ong tong ou? Pai ya naima le jara vote rinai voter jonogon no brao no thir khe ou gonotontro rastro wo je vote bangmai le bung no painai ba. Khe chung le abo no kaham khe mani ou, khe jonogon rai rimo no phi ha, jonogon hamya ye vote rimo, sbo no ri, abo no chung mani no. Akhe pho taoh wo jora wo ang asuh jora san choung ou. Chung pho chini level wo mthoh tong ou, sub division level, district level, tre tola wo pho tong ou. Aboro ni report rao chung collection khe ou, public ni bkha le brekhe ongphi tong, Waisa Skam, Bru, Chakma, Debbarma, Jamatia, joto somprodai no tong ou jati. Pa wo khupo la naimai taoh jora wo, emni pho sasu le berai sa ha. Khe khupo lamo ni mothe yo khe, jepho chung CPIM no chung paithao khe, ma tong taoh jora chini khaoh bai kau sanai, nangkhruhnaima bangmo nuh tong. Abo mammo ye, abo jonogon no sinai. Hing khe chung pho no si ou, abo sa khe klau mang thou, ang bai asuh kau san choung ya. Jonogon pho taoh le asuh si ya nung ya, rung ya phong ya, nuh ya phong ya, khna ya phong ya, zaga tong se pa nuhpai sipai tong ou mo ye, kma intellectual, ada khe baihkhouh ye khe ou, ada khe baihkhouh ya man pho nije bichar khe ou, si ou. Abo dei khe intellectual group pho hing di, tre tre group pho hing di, brao pho taoh le joto si tong bo ye, brao pho no ang no pairi naima bo ye, ba CPM no pairi naima. Abo ni bo ye choung tong hing ye ang ma choung, ang bo pai nai hing ye ang ma choung. Ano mhenai nang ni confident ong ha na bo khe. Hing khe to tre buskang bai le thanng phi sna. Bo election, bo MP election no, tao to nung candidate sko, khe nung se jodi pai khe, nini tang haba skang thaoh le tma jang nai? Aini tang haba poila ong nai, chini Tripura rajyo ni ba Indian pah la sing pho, poila khe tang chánai rao, ba being thing yo tang chánai, ba huh khe chánai, harung khe chánai, abo dei khe no ma gorib bo no poila line le kaham le bura nai. Abo ni bo se chung lorai khe tong ou, bo Modi sorkar no jepho sleh ni no, bo mungha, hing khe democracy, bo democratic country yo, bo system no brao slái ni hing choungmo, abo no uchih ti phi nai, gonotontro no ti nai, abo khe secular country, mane dhormo niropekho. Abo no se chung poila, jepho abo ni bo se lorai de poila nang nai songbidhan, Indian Constitution no chung rokha khe nai. Abo ni bo ye, chini Bru ni somosya bang ou, taoh boro Tripura pho, tre tre somosya pho bang ou. Arpho Bru ni somosya khe ekdige khe taoh bo resettle ongnai rao zaga zaga wo pri hoih ha. Skang pho agreement ongmo di phung ya, ang si ou ro, ai nouh sam no tongpai himba, chung no ro tong yo, poila si yo. Ar khe brao ni somosya rao betha khe gbangma tong ou, zaga mungha kroi. Khe bo agreement ni somoi pai thanng khe, brao le drao naima se kroi khe se nuhsao tong ou, buskang wo hoksom khe nuhsa tong ou. Aro bo ye ang jouh ma samo se. Brao bo bai khe Bru rao le bodei khe drao mai ya, huh khe chá naima se boi ou, ba bo bai se chung tore saphai ou. Ong tong bo ye brao le zaga le nangkhaohmo se, zaga sara le chung le drao mai ya. Tre being di khe zaga bo 30 by 40, 30 foot by 40 foot khe ri ongmo bai nouh khongha tang naima rao, aboro zaga kayang tong thing yo, brao no asta aboro takhouh wo choung di khe choung temo, abo bo bai le drao mai ya, yakgu le betha khe khaukchui nai. Aro bo ye brao no se jesuh pho kom pho ongthou, thaha thaha zaga brao no ri naima nang ou, ang juge no ma sao. Bo kau rao le chung asa khe joto pho nangkhruh nai. Parliament no member khe bo se aini number one ong ra nai hing ye, ang no ma choung tong taoh wo, choung ou na. Bo ni loge yo camp boi, camp boi, taoh le camp le hing si ya, resettle ongmo zaga. Betha khe khaukchuima se bo town ni system tha. Khe aboro agreement no kroi, ma kroi hing abo khe bera tong ou. Betha ang no berai ba si ou. Khe abo ni loge yo brao ni aro lekha pora ni pho betha khe osubida. National je program, mane jemon, romdi rega ni kam. Aboro pho brao mai ya. Khe je agreement ong mi hing se, abo bai se je brao no bera tong khe, brao bai drao mai di, drao mai ya. Aro bo ye ang bo no se betha khe phaing suh ye sa ni choung ou, boro chung kam tangnai no. Khe lekha pora ni pho tongnai, kau ni pho tongnai, brao khaukchuima khe taoh tongmo se. Khe sudu bo resettle ongnai, Mizoram ni phainai takhum khu brao mung ya. Bru man se khe, bsing rao tong khe lama kroi, tui kroi, hor kroi, taoh bo sorkar bu maha bo tang ya khe, kau maha le bang bang no sa ou, arpho practically brao samung tang ya bo ye. Betha khe khaukchuima se, abo rao no chung tuisa ye sanai, ang sa thai ya, ang loge tongnai, chung sanai, nistoi chung parliament wo thanng khe. Khe khakchangma suh khe ma tong ou, taoh wo chung no kaukma kaham rao chini sir bai chung no sakhnari ha khe, taoh nung mungha sa ou, Bru ni baoh wo samung tangnai hing ye. Khe Bru ni baoh wo samung tangnai hing ye sa ha khe abo bsing yo no, taoh wo chini Bru manang wo trending ong ye tongmo. Chini community manang wo se trending ong tong ou, bo khe BADC. Bru Autonomous District Council hing ye taoh trending ong ye saingripai tong ou. Khe abo ni baoh wo le nung le brekhe khe choungphi? Bo ni khe asuh jora samai yo ang. Indian Constitution no bo dabi khe naima, sai naima odhikar tong ou. Autonomous District Council bsing yo Regional Council ba abo dei khe sai naima tong ou. ain ni bsing yo. Khe abo ni khe taohsa brekhe ong khe gothe, abo saih nai ba pho keha pho gonotontro rastro le ta saih di pho hingmai ya, ba ma saih ya khe phung ya. Ang bo ye abo saingmai ou, hing khe abo saing thing yo kau thik no chini Bru ni somosya somadan barkhe ong khe ong ou hing khe, abo ni baoh ye kau sanaima sudu ang sa ong ya, bo party soho lasing ye boro Bru tongnai rao pa lasing ye kautma salai ye, salaimaimo ong khe, nischoi no parliament no pho kau tuisa nai nang ha hing khe ang tuisa nai, ma khe tuisa yag nai. Bru ni baoh phung nai, tre ni baoh phung nai. Bo le sanai nang khe, sanai ni hoi yo tong khe ang no, ma khe se tong. Taoh nung hingmo ma khe, BADC ma le, je bro se saingmar tong. Khe boro ni kautma wo ang pho no sisa sasi mchu. Khe Mizoram wo pho no tong ou, Lai pho, tre tre, Mara pho, Chakma pho, gbangma tong ou, brao pho pah ha ADC sroh no. Hing khe boro pho taoh TTADC tong ou, arpho, ma tang, Bru pho no wang khe ye, tre ADC pho no khamai ou, khe tre tre jati pho no, jodi se nangmo ong khe, akhe khamai ou. Khe ongma bo le, keha ni baoh wo birodhi ongma pho no ong ya ma ja ma di khe ong ha na. Hing khe taoh nung sa ha, jodi se chini Bru bai khe ye intellectual bai joto suh dalao ye, sanaima hing ye hoih sinang khe ang sanai hing no taoh nung sa ha khe, aboro wo, chini Bru ni taoh wo nangmo gbangma tong ou. Khe nangmo ma khe taoh hing abo tai salaimo ha ni kautma to ong thanng ha. Khe abo ni khe ye chini Bru ni baoh wo emne, tre kau pho no taoh wo salai tong ou. Abo ni khe ye tre tre, gbangma se chini le, snungmo lama wo phongthou, tini khela dula wo phongthou, abo dei ma wo pho nung sai, thanng sa ye souhri mai nai hing no no asa khe ong khe, abo tre mungha wo khe, keha party ni de taoh nung khe, taoh khe individual nung sa ong candidate ba, nung sa tong ramo kau sbo. Khe nang ni party ni de yo, bo kau le community keha chung bo ye ma sa ya hing ye, jodi se hing ya khe abo le nung brekhe ongphi nai abo dei rao le. Ma sa ya hing khe salai nai, party no salai nai, ma salai ya ni. Taoh wo bodei khe nang tongmo brao kau tuisa tong ou. Hing khe party yo no chung salai nai. Taoh khe taoh wo sanaima de, na khnai yo sa pho choli yo de. Abo dei khe chung ma salai nai. Arpho je sainai rao sai tong khe, bodei khe kau tuisa nai no hing khe to, party no salai no, party ni bsing no alochona khe, abo no sanai klái ha hing khe, arpho sanai. Khe party ni baire le ang ya. Party ni phathar wo ya ang, party ni bsing yo no tong ye, party bai salai ye, taoh wo le boro le nang tong ha, barkhe khe hamo. Khe hamo ongmo no ba khe nai party pho. Hamya no nischoi nai ya. Boro jati baohlai naima, boro chung jati bai jati, bulai touhlai naima abo ni khe le chini party le kroi, aini nijer pho kroi. Nischoi aboro somosya somadan brekhe ong, abo no chung le nai ni. Arpho abo ang bektigoto phongthou, aini party phongthou, chung le ba khe no samung tong. Khakchangma suh khe ma tong ha, taoh wo chini sir no mehnai joto suh nangmo ma le, bini thing yo souhri ye, jodi se, huchu khe ye, thanng ye bung no sasa ming khe, je souhri thai zaga wo le ang se jodi MP kanang ming khe, aro je sathai zaga wo le ang thanng ye sai nai hing ye taoh chung no srai se khe no sai khnari ha. Hing khe, chung kautma, banglau ri si ya mani, tini jora wo le bo suh no kathari ye tui sna, khe buskang wo chung, jodi se nang nang khe tre krunglai ma, chung chounglai phi na joto no ha no khakchang ha.